Tujingkah date 5/6/2026. Jingkah 4 AM don tah in Loibol Khullen, Kangpokpi District, Tupul Komcha um chu NSCN-IM chule ZUF-K hi dia ginmo hon ahung attack uvin, khosunga um samsa ho ahin, khomite ho tuchan in casualty kija pon, Pathen thangvah umin. Ahin pung 4 a kipan chu tuhin pung 5 makhai lang lhatan. Ahinla firing hi athip nai pon. In jong hi gal a pat na kavet ahi jeh hin in li akah vang hi kamu in. Akhomun u hi attack dinga jong ha, apang dinga jong ha na mun tah ahi. Hiche a hi advantage anei jep mo hin. Ipi hijongle Pathen a akisukha kitongkha umna lou ding ahin. Incoming voice call from Lamang AJJJJ on SIM Airtel. Mipite henga taona kanei.